Inilah sosok wasil wanita Turki yang baru saja dinikahi oleh Ridho Roma. Paras cantik wasil istri baru Ridho Roma terungkap ke publik. Ridho Roma, putra Roma Irama, diam-diam baru saja melangsungkan pernikahan. Kabar pernikahan Ridho Roma itu pertama kali diungkapkan oleh Elvis Sukaisi. Mulanya, sang ratu dangdut Indonesia membagikan foto kebersamaannya dengan Ridho Roma dan keluarga. Guna melengkapi fotonya, LP pun menuliskan caption singkat yang syarat akan makna. Melalui foto tersebut, LP ingin mengabarkan bahwa Ridho Roma telah mempersunting seorang wanita bernama Wasil. Terlihat dalam foto, Ridho Roma menggenggam erat tangan seorang wanita cantik. Berdiri di samping Ridho Roma, Wasil yang mengenakan kebaya ungu muda dan jilbab senada tersenyum semeringah. Ridho Roma pun yang tampak ceria di foto bersama dengan sang istri. Melihat keserasian antara Ridho yang tampan serta Wasil yang menawan, LP Sukaisih pun melayangkan doa terbaik. Masya Allah, mabruk untuk pengantin baru Ananda Ridho Roma dan Wasil. Semoga dapat mewujudkan rumah tangga yang sakinah mawadah warohmah, bahagia dunia wal akhirat. Amin ya Rob, ungkap LP Sukaisih. Kabar pernikahan Ridho Roma menjadi perbincangan halayak ramai. Publik dibuat salah fokus dengan kecantikan istri dari Ridho Roma. Dalam video yang dibagikan Elvis Sukaisih terekam momen romantis Ridho dan Wasil. Memeriahkan acara pernikahan, Ridho Roma pun menyanyikan lagu dangdut andalannya yakni Gulali. Ditarik sang suami untuk naik ke atas panggung, Wasil pun malu-malu. Wanita keturunan Turki itu pun terus tersenyum di samping sang suami seraya berjoget tipis-tipis. Sementara Ridho Roma terus memegangi tangan sang istri sambil merayunya lewat lagu. Melihat video kemesraan Ridho dan Wasil, halayak pun mengurai doanya. Sementara pedangdut Iis Dahlia tampak senang dengan pernikahan Ridho Roma tersebut. Oke teman-teman, itu sedikit berita dari channel Vlog Berita. Sampai ketemu lagi di berita-berita selengkapnya. Assalamualaikum, bye-bye.